Hoş geldiniz sevgili seyircilerim. Bugün sizlere bir Grimm masalı okuyacağım. Adı Karanfil. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar Tanrı'nın çocuk vermediği bir kraliçe varmış. Kraliçe her gün bahçeye iniyor ve ona bir oğlan veya kız çocuğu vermesi için Tanrı'ya yalvarıyormuş. Bir gün gökten bir melek inmiş ve kraliçeye "Merak etme, bir oğlun olacak ve oğlanın dilediği her şey gerçekleşecek" demiş. Kraliçe krala gidip iyi haberi vermiş ve zamanı gelince bir oğlan doğurmuş. Kral bir oğlunun olmasına çok sevinmiş. Kraliçe oğluyla her gün bahçeye gidiyor ve billur gibi suyu olan bir çeşmede elini yüzünü yıkıyormuş. Bir gün kraliçe bu arada biraz büyümüş olan oğlu kucağındayken uyuyakalmış. O anda çocuğun dileklerinin gerçekleştiğini bilen aşçı gelip çocuğu kaçırmış. Sonra bir tavuk kesmiş ve kanını kraliçenin elbisesine bulaştırmış. Ardından çocuğu gizli bir yere götürüp bir süt anneye teslim etmiş ve kralın huzuruna çıkarak kraliçeyi çocuğun vahşi hayvanlara parçalamasına göz yummakla suçlamış. Kraliçenin elbisesindeki kan lekelerini gören kral, tabii o zaman DNA analizi yok, böyle renkli ışıklar falan yok, nerede cinayet yeri şu bu, tabii ne yapsınlar, tavuk kanıyla insan kanı karışabiliyor. Devam ediyorum. Kraliçenin elbisesindeki kan lekelerini gören kral, aşçının sözlerine inanmış ve öylesine öfkelenmiş ki ne güneş ne de ay ışıklarının girdiği bir kule yaptırıp karısını oraya kapatmış ve kulenin her tarafına yüksek duvarlar ördürmüş. Kraliçe burada 7 yıl aç susuz bırakılacak ve ölüme terk edilecekmiş. Şöyle bir şey, bir insan 7 yıl aç susuz yaşayamaz. Ayrıca ben biriyle evli olacağım, o kişi kral olacak ve benim sözüme değil de aşçının sözüne inanacak. Ben boşarım o kralı, hiç tanımam açıkçası. Kraliçe de birazcık safmış. Neyse, devam ediyoruz. Şöyle bir şey var, ne diyor? Fakat Tanrı kraliçeye güvercin biçiminde 2 melek göndermiş. Güvercinler kraliçeye 7 yıl boyunca her gün 2 kez yiyecek ve içecek getireceklermiş. Zaten 1-2 ayda ölürdü kraliçe, 7 yıl dayanmazdı. Bu arada aşçı, çocuk bir şey dilediği anda benim burada olmam başıma işler açabilir diye düşünmüş ve saraydan ayrılıp çocuğun yanına gitmiş. Konuşabilecek kadar büyümüş olan çocuğa bahçesi ve ne lazımsa her şeyi olan güzel bir saray dile demiş. Kelimeler çocuğun ağzından çıktığı anda dilediği her şey orada oluveriyormuş. Bir süre sonra aşçı çocuğa, böyle yalnız olman iyi değil, kendine arkadaş olarak güzel bir kız dile demiş. Prens dilekte bulunur bulunmaz kız karşısında belirmiş. Kız o kadar güzelmiş ki bu güzelliği bir ressam bile çizemezmiş. Birbirini çok seven 2 çocuk artık birlikte oynamaya başlamış. Yaşlı aşçı ise soylu bir beyefendi gibi ava çıkıyormuş. Bir gün aşçının aklına prensin babasına gitmek isteyebileceği ve böylece başına büyük belalar açabileceği gelmiş. Yeni uyanmış buna, ama eğer çocuğu küçük yaşta kaçırdıysa büyük ihtimalle prensin aklına babası olduğu bile gelmez. Kızı kenara çekip
Bu gece prens uykudayken yatağına git ve kalbine bir bıçak sapla. Kanıt olarak da bana kalbini ve dilini getir demiş. Dediklerimi yapmazsan ölürsün demiş. Ertesi gün tekrar geldiğinde kızın dediklerini yapmamış olduğunu görmüş. Kız ona hiç kimseye zararı olmayan masum bir çocuğu neden öldüreyim demiş. Biraz da kırmızı başlıklı kız ve avcı hikayesine dönebilir ve bir süre sonra başka bir hayvanı öldürüp yerine ve onun diline koyup falan böyle bir şeyler olabilecek diye bekliyorum ben bu masalda. Ertesi gün tekrar geldiğinde, evet burayı okudum. Aşçı kıza eğer dediğimi yapmazsan kendin ölürsün diye cevap vermiş. Bunun üzerine kız küçük bir karaca getirip kestirmiş. Karacanın dilini ve kalbini çıkarıp bir tabağa koymuş ve aşçının geldiğini görünce prense yatağa gir ve yorganı üstüne çek demiş. Sefil adam içeri girerek oğlanın kalbiyle dili nerede diye sormuş. Kız ona tabağı uzatmış fakat tam o anda prens yorganı üzerinden atmış. Seni gidi yaşlı haydut, beni neden öldürmek istedin? Şimdi görürsün sen. Siyah bir kaniş köpeğine dönüşmeni, boynunda altın bir zincir olmasını, kor halinde kömürler yemeni ve alevlerin boğazından fışkırmasını diliyorum demiş. Ne garip bir dilek. Ya şimdi bu dilek buna zarar da verebilir. Ağzından alevler falan çıkarsa bu oğlanı yakmaz mı acaba? Evet. Bu sözler prensin ağzından çıktığı anda yaşlı aşçı bir kanişe dönüşmüş. Boğazında altın bir zincir varmış ve aşçıların getirdiği kor halindeki kömürleri yemek zorundaymış. Prens bir süre daha sarayda kalmış ve annesinin hala hayatta olup olmadığını düşünmüş. Sonra kıza kendi ülkeme dönmek istiyorum. Benimle gelirsen sana bakarım demiş. Ah diye cevap vermiş kız. Yol çok uzun. Ayrıca hiç tanımadığım ve kimsenin beni tanımadığı yabancı bir ülkede ne yaparım ben? Diye cevap vermiş. Kız gelmek istemesine rağmen birbirlerinden ayrılmak zor gelmiş ve prens kızı güzel bir karanfile dönüştürüp yakasına takmış. Sonra ülkesine doğru yola koyulmuş. Kaniş de beraber yürümek zorundaymış. Ülkeye varınca önce annesinin bulunduğu kuleye gitmiş ve kule çok yüksek olduğu için en üst kata kadar yetişen bir merdiven dilemiş. Merdivenden çıkıp içeri bakmış. Sevgili anneciğim, kraliçem, hayatta mısınız, öldünüz mü diye sormuş. Sen madem annenin bu durumda olduğunu biliyordun ya da annenin varlığını biliyordun da bunca sene neden hiçbir şey yapmadın çocuk? Gerçekten buna da kızarım ya, anne çok edilgen. Meleklerin geldiğini sanan kraliçe daha yeni yedim ve tokum diye cevap vermiş. Prens, ben sizin oğlunuzum. Size vahşi hayvanların beni götürdüğü söylendi. Fakat ben hala hayattayım ve yakında sizi kurtaracağım demiş. Sonra merdivenden inmiş, babasına gitmiş ve yabancı bir avcı olarak hizmetine girmek istemiş. Kral şayet yeterince av hayvanı getirebilecekse onu hizmetine alacağını söylemiş. Oysa bu civarda hiçbir zaman av hayvanı olmamış. Avcı buna rağmen krala sofrası için istediği kadar av eti bulacağını taahhüt etmiş. Ve bütün aşçıları toplayıp avlanmak üzere ormana gitmiş. Avcıları ormanda bir ucu açık, çok büyük bir daire altında toplamış ve kendisi dairenin ortasına geçip dilemeye başlamış. Çok geçmeden dairenin içine 200'den fazla av hayvanı girmiş ve avcılar hayvanları vurmuş. Ardından bütün hayvanlar
60 at arabasına yüklenip krala götürülmüş. Ve kral uzun seneler sonra sofrasının tekrar av etiyle süsleneceği için çok sevinmiş. Kral o sevinç içerisinde sarayın tüm ileri gelenlerini ertesi gün büyük bir ziyafete çağırmış ve herkes bir araya gelince avcıya "İşinde çok iyi olduğun için benim yanımda oturacaksın" demiş. Avcı, "Majesteleri, ben sıradan bir avcıyım" diye yanıtlamış. Fakat kral ısrar ederek "Yanımda oturacaksın" demiş. Böylece oğlan kralın yanına oturmuş. Böyle otururken sevgili annesi aklına gelmiş ve kralın en önde gelen hizmetkarlarından birinin kraliçenin kulede ne yaptığını ve hala hayatta mı olduğunu yoksa açlıktan öldüğünü mü sormasını istemiş. Bunu dilediği anda Mareşal konuşmaya başlamış. "Majesteleri, biz burada neşe içerisinde oturuyoruz fakat kraliçemiz kulede acaba ne yapıyor? Hayatta mıdır yoksa açlıktan ölmüş müdür?" diye sormuş. Fakat kral öfkeyle "Vahşi hayvanların sevgili oğlumu parçalamasına göz yumdu. Onun hakkında bir şey duymak istemiyorum" diye cevap vermiş. Gerçekten bu kral çok aptalmış ya. Gerçekten. Yani anne olana inanmıyor, karısına inanmıyor da bir aşçıya inanıyor. Neyse, devam ediyorum. O zaman avcı ayağa kalkmış. "Saygıdeğer babacığım, kraliçe hala hayatta ve ben onun oğluyum. Vahşi hayvanlar bana bir şey yapmadı. Beni kaçıran kişi aşçı olacak o sefil yaratıktı. Annem uyuyakalınca beni annemin kucağından aldı ve elbisesine tavuk kanı sürdü" demiş. Ardından altın zincirli köpeği göstererek işte aşçı olacak o sefil yaratık burada" diye eklemiş. Köpek getirilen kor halindeki kömür parçalarını herkesin gözü önünde yemek zorunda kalmış ve gırtlağından alevler gelmiş. Sonra prens krala aşçıyı gerçek görünümüyle görmek isteyip istemediğini sormuş ve onu eski haline dönüştürmüş. Beyaz önlüklü ve bıçaklı aşçı karşılarına gelmiş. Aşçıyı gören kral çok öfkelenmiş ve onun en derin zindana atılmasını emretmiş. Avcı konuşmaya devam etmiş. "Sevgili babacığım, beni şefkatle büyüten ve kendini hayati tehlikeye girmesine rağmen beni öldürmeyi reddeden kızı da görmek istiyor musunuz?" Gelini gösterecek şimdi. "Evet, görmek isterim" diye cevap vermiş kral. Bunun üzerine prens, "Saygıdeğer babacığım, öncelikle onu size güzel bir çiçek biçiminde göstermek istiyorum" demiş ve karanfili eline alıp sofranın üzerine koymuş. Karanfil kralın hayatında hiç görmediği kadar güzelmiş. Sonra prens, "Şimdi de size onu gerçek haliyle göstereyim" deyip çiçeğin bir kıza dönüşmesini dilemiş. O anda kız karşılarında belirmiş. Bir ressamın bile çizemeyeceği kadar güzelmiş. Kral hemen kraliçeyi sofraya getirmeleri için kuleye 2 hizmetçi ve 2 uşak göndermiş. Fakat kraliçe gelince hiçbir şey yememiş ve yalnızca "Kulede beni hayatta tutan merhametli Tanrım beni artık çok yakında yanına alacak" demiş. 3 gün sonra ölüp defnedildiğinde mezarının başında kuleye yiyecek ve içecek getiren güvercin görünümündeki 2 melek de gelmiş. Yaşlı kral aşçının 4 parçaya bölünmesini emretmiş. Fakat kalbini kemirmeye devam eden keder onun da çok geçmeden ölmesine neden olmuş. Prens cebinde çiçek olarak taşıdığı güzel kızla evlenmiş. Hala yaşayıp yaşamadıklarını ise yalnızca Tanrı biliyormuş. Evet, neyse ki kraliçe saf bir biçimde böyle krala geri dönmemiş. Kralın acı çekmesini sağladı. İçimin yağları eridi. Çünkü kral vicdan azabı çekti o kadına yaşattıklarından ve suçlamasından ötürü. Bu yüzden tamam, bu masalı daha beğendim. Daha adil oldu açıkçası. Yoksa diyecektim.
Yani feminist bir masal oldu kısmen de olsa. O yüzden beğendim. Biraz kırmızı başlıklı kız masalına da benziyor. Yani böyle kalp getirme falan filan. Ama dedim ya, yani güzel bir masaldı. Herkese iyi geceler diliyorum ya da iyi günler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.